na a Karai mungga hpe hkawn shalai na matu hkawhkang lu ai majaw, shawng nnan rai wa chyeju hpe shakawn ai re. Rai na, tsam ya nga ai sara kaba hte hpunga ningbaw ningla ni hpe mung grai chyeju kaba ai ngu na shawng nnan tsun yu re law. Ngai gaw mungga htawn yang grai pawt wa wa re. Shaga magang, marawn magang, shaga magang, marawn magang rai na, nta na sara wa gaw, nang le, fat gaw yu na naw shaman la la re galaw, nga tsun ai hku rai nga. Rai timung, zan win wa yang e, sham wa sai kaw na gaw, marawn ai mung n dum wa sai i, rai hku byin ai hku re. Rai timung, dai ni tsawra ai hkungga ni hte rau sha, na ten hta, Sarama Roi Ja jan pawt ai, nga na n myit la sha, ndai Jahtum mungga ni hpe sha jawm maru yu ga, ngu na ga saw yu re. Dai ni gaw, mungga htawn ga nga yang, ngai jung jawng nnan sa lu ai shaloi, anhte manang langai mi ndai Japa gaw mungga htawn ra hku rai nga. Nang gaw shi gaw mungga htawn na ten du wa magang, gari kawa nga wa rai nga. Hi, a ja ngai le, n hpa byin ai ta, ngai le naw gari kawa na, Japa shingdu kaw na chyinghka hpe ni wa jawn woi taw rai nga le, nga na tsun ai. Ngai mung dai hku rai na tsun nga taw nga. Dai hpawt manap gaw ndai BCCE ndai church kaw, hpyen yen de seng ai, ndai sakse hkam ai, ndai hpyen yen dabang de seng ai na, ndai hpe myen hku na tsun shangun ai. Grai n gwi ai rai timung, ningbaw wa anhte a ndai hpawan jan kaw na shatsam ai re majaw gaw, n hprai gwi ai hku rai nga. Hpawan ni shatsam sai kaw na gaw, hprai ningdang na lam n nga re majaw gaw, hkam la. Dai kaw mung kaja re, gari kawa re na wa htawn shalai, wa tsun dan re hku re. Ya dai ni mung ndai kaw bai, kalang bai grai mungga htawn ga ngu yang, htaw shawng gaw, mi atu rai na sara kaba bai tung taw yang gaw, grau mi she n gwi masai hku rai nga. Dai majaw, sara chyeju hte ngai hpe mi kaba de n yaw sha, ya rit. Chyeju kaba sai, Chyum laika langai hpe hti na re. Ehpesu ni kaw shangun dat ai laika, daw kaba 5, daw kaji 15 hte 16 hpe hti na re. Dai re ai majaw, nanhte kaning rai hkawm nga myit dai gaw, azing ayang myit yu nga mu, hpaji n rawng ai ni zawn n rai, hpaji rawng ai ni zawn hkawm nga mu. Ya na aten ladaw ni gaw n shawk nga ai majaw, dai ahkying aten hpe lata mari la mu. Ndai gaw kasa Pawlu, Ehpesu hpung sha ni hpe shi htawng kaw naw rawng taw nga aten hta shagun ai laika rai nga. Ndai aten hta gaw Ehpesu hpung sha ni gaw ndai masu ai, sara masu ni mung grai re na, law taw nga aten ahkying re. Dai hta sha n-ga ndai kasa Pawlu ni na aten ahkying hta gaw, ndai Hkristan tai sai, Hkristan ni kasa Pawlu ni hpe gaw ndai rim ai, adup ai, zinli ai, ning re ni nga ai re majaw gaw, kasa Pawlu gaw, ndai aten ahkying ndai gaw grai n shawk la ai, dai majaw gaw, ndai hpe hpaji rawng ai hku na aten ahkying ni hpe lata mari la na lam, kasa Pawlu shi gaw Ehpesu hpung sha ni hpe tsun ai lam rai nga ai. Masha a prat gaw gade daram du hkra sha nga lu na re hpe n chye ai. Gara aten hta she hpa baw byin wa na re hpe n chye ai. Dai majaw gaw, kasa Pawlu shi ning rai nna Ehpesu hpung sha ni hpe shadum ai lam rai nga ai. Tinang a nga ai aten ni ladaw katun sha re gaw, ndai gaw Karai Kasang hpe tam na lam, ndai hpe tsun dan ai hku re. Ya tsawra ai hku gaw, nkau mi gaw, ramma nkau mi gaw, ndai Chyum laika hti dat ai hte nan, hpa baw re hpe chye sai, lai wa sai, ndai ramma hpang kaw mung, ndai Chyum mungga hte sha n-gun jaw lai wa sai re. Rai timung, myen hku na tsun ai re majaw gaw, bai li bai la, n hti n htang nga na i, tsun ai rai timung, dai ni gaw, Chyum hkaw ga hte atsawm rai nna, tsawra ai hku ni hte rau sha jawm hkaja la ga. Ya, mungga ga baw hku na gaw, Karai Kasang hpe tam ai lam ngu na, mungga ga baw jaw da re ai. Karai Kasang hpe tam na matu, Karai Kasang a mu hkungli hpe gun hpai na matu, kasa Pawlu gaw Ehpesu hpung sha ni hpe shi tsun da re. Ndai hpe sha, ndai Karai Kasang hpe tam na lam, ndai aten ahkying hpe lata mari la na lam, Kolose ni kaw shangun dat ai laika, daw kaba 4, daw kaji 5 kaw mung naw rawng ai. Shinggan de nga ai ni a man e hpaji byeng-ya hte hkawm nga nna, aten ahkying hpe lata mari la mu. Aten ahkying ni gaw grai manu dan la nga ai. Ndai aten ahkying ni hpe lata mari la nna, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai hku na asak hkrung hkawm sa na lam hpe ndai gaw shadum da lam hpe mu lu hku re. Aten ahkying ni hpe lata mari la nna, tinang a asak hkrung hkawm sa lam katun sha re ai, gara ten hta gaw, hpa baw byin wa na re n chye i, kasa Pawlu zawn rim hkrum wa na re, sat kau na re, atup zingri na re n chye i, dai nga ai aten na laman kaw sha, Karai Kasang hpe tam na matu, aten ahkying hpe anhte ni gaw lata mari la ra nga ai. Dai ni Karai Kasang hpe tam ai aten hta anhte kaning re hku na anhte tam na a ta? Anhte ni gaw, dai ni ndai Karai Kasang hpe tam na ngu hta, dai ni ndai Bengkawng nawku hpung ni gaw, sara kaba kaw na sharin da ai majaw gaw, chyum mungga mung ram ram chye sai i, Karai Kasang hpe lu la ai hpring ni sha gaw rai na re. Rai timung, dai ni anhte ni gaw Karai Kasang hpe tam ai kaning re myit masin de anhte tam nga a ta? Anhte ni jawm myit yu ga, mabyin langai mi hpe tsun dan yu ai. Dai mabyin gaw kaja wa byin ai mabyin re, ndai ramma hpawng kaw mung dai hpe tsun dan yu sai. Dai ni gaw, ndai Master Light kaw shang lawm ai sarama ni hpe sakse hkam ai kaw bang na kun ngu, sakse hkam ai hkum bang ai hkrai sha tsun kau sa na, mahkra ngai tsun kau sa na. Nang gaw dai hpe tsun na ngai, mabyin langai hpe tsun dan yu ai. Dai ni anhte ni ndai hpyen majan hkrum ai majaw, anhte gaw sum mat ai lam ni law law nga ai. Arung arai sutgan, dusat yamnga, hkrat sum mat ai lam ni law law nga ai. Kashu kasha, ninglung ningtau ni, sum mat ai lam ni nga ai. Myit masa, myit masin ni hkyen za mat ai lam ni law law nga ai re. Dai ni sha ndai Myen church kaw ma tsun ai i, mana mat ai du hkra nga ai, ngu anhte a ndai hpyen majan a majaw. Dai hta sha nga, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni, ndai sari lam hta mung, hkrat sum mat ai i, roi hkrum ai lam ni law law nga mat ai. Ya, tsawra ai hku ni kaw na, ndai internet hkan ni mu na re, Facebook hkan ni mu na re, kadai hpe gaw, gara hpyen dap kaw na, hpyen dap gade gade wa gaw, ndai hku di kau ma ai, grau nna mying hkum hkawng ai gaw, ndai sanut roi ja nga na mying ni grau hkum hkawng ai i, dai zawn e na ga na re, anhte ma sha na ga wa ai. Ndai internet hkan ni sha anhte ni mu ga, na de sha na ga, gara gaw kadai hpe ndai tai hpyen ni gaw, dai kaw na hpyen la ni gaw, gara hpyen dap kaw na re ta, gara hku di kau ai ta, gara hku roi kau ai ta, nga na, na hta sha na ga wa ai. Rai timung, kaja wa nga yang, ngai na myi npu gaw, anhte a ginra kaw tatut byin ai hpe hkrum sha wa ten hta myit hta grai hkam sha. Dai mabyin gaw, lai wa sai ndai shata man 4 ram hta re, ndai aten hkying hta, anhte a kasha kaw na re ai, anhte a kanam kaw na sha rai nga ai, asak gaw 16 re ai numsha re ai, 70 numsha re ai, kanu hte, ya dai byin ai mabyin shara hkai gaw, ngai na buga hpung re ai, nye na mare re ai, ndai mare na mying hpe jaw ngai n tsun sa na re ai, ndai mare re kaw hte, dai numsha nga ai, anhte a kanam dai nga ai mare gaw, dai 2 ram sha san ai. Rai gaw, anhte ngai nga ai mare gaw hten mat sai, kadai mung n nga masai. Ya ndai, anhte kanam jan nga ai ndai mare gaw, masha law law naw nga ai. Rai gaw, ndai anhte kanam jan ndai hte shi na kanu gaw, ngai nga ai mare de, hten mat sai mare dai de, nga tam sa ai. Dai shaloi shi na dai 25 daram rai sai, kasha hpe supakat shabyak sha jaw na, "Ma e, nang gwi wa i?" nga na san ai. Dai shaloi, ma gaw, "Gwi wa gwi nu, hpa n ra ai, jan ma n du shi ai, tsan mung n tsan ai gaw," nga na tsun shaloi, kanu gaw shi wa shun dat ai. Shaloi kanu gaw, ndai ngai nga ai kahtawng kaw na, nam lam hku dawk na, mare langai de bai sa, dai mare gaw grai wa n tsan ai, dai mare gaw hpyen dap hte ni ai shara re, hpyen dap a bum lagaw na npu kaw sha re. Dai hpyen dap gaw moi anhte a mare na kyu hpyi bum hpe dai Myen ni zing la kau ya ai hpyen dap bum re. Dai hpyen dap bum a lawu kaw na mare de sa mat ai. Dai shaloi, dai ngai nye kanam ngu na jang dai gaw, shi gaw sangke supakat jaw nna shi wa, wa shaloi, ndai kawa wayung daw nga ai dai makau kaw, hpyen la lahkawng pru wa, hpyen la lahkawng pru wa na shi hpe ni hku ta lalam ai, shi n mai lai hkra, shan lahkawng e ta lalam gaw le, lam gaw hpring mat sai, shan lahkawng e ni hku ta lalam yang hpring mat ai majaw, shi gaw sengke kaw na yu ya, sengke kaw na yu hte nan shi hpe lagaw bai la na galau kau dat ai, lagaw bai la galau, galau mat ai hte nan galang na shi hpe hpa kaw mara la na, Dai yum nawt ai gaw Manashi hpe roi gaw, shi hpe rit gaw, dai hku rai na mung shi hpe n dat ai, dai shana shi hpe dai kaw woi nga ai, woi nga ai hku gaw, hkying 7 ram hkra na shi hpe woi nga ai. Dai hku woi nga taw nga ai ten hkying hta, langai mi gaw hkang la re ai, langai mi gaw myen la re ai. Ndai myen la wa gaw, ndai numsha hpe sak kau ga, nga na ndai hkang la wa hpe saw ai. Dai shaloi ndai hkang la wa gaw hkum sat, anhte gaw taingyinda shada sha re ai hkum sat. Ya an lahkawng mung ya ning rai na galaw taw ai majaw, ndai hpyen dap kaw na ari mung an lahkawng sha na, numsha ndai hpe sat kau ai re yang mung, dai a matu mung, ndai amu langai mi bai jat na, an lahkawng na amu ni gaw grau law wa na ra, hkum sat, hkum sat ga, ndai hku di ga, shi hpe woi mat ga, woi mat na, an lahkawng lut sai chyut sai nga yang gaw, shi hpe bai dat kau ga, nga na, dai hku na tsun ai hku rai nga. Jahkring hkring sat kau ga, numsha ni hpe sat kau ga, shuk ai, sat kau ga, nga na tsun ai. Rai timung, ndai hkang la wa gaw, ndai gaw hkum sat, sat kau tim hpa lachyum n pru ai, masha asak langai mi sha sum ai sha re, an lahkawng man ndai kaw na lawt lu wa na n re nga na, ndai wa n hkraw ai majaw dai shara gaw, ndai ngai nye kanang jan ngu hpe, n sat ai, n sat ai, shanhte gaw lawm ai gaw, laknak gaw hpaw ta nga yang, nhti langai hte bawm langai lawm ai, bawm gaw ndai hku, ndai hku na, sanat tang lawm ai hpan i, dai hpang gam, ndai hku gam de yang kapaw wa hpan bawm re da. Dai gaw nye kanang shi bai tsun dan ai. Rai gaw, shana dai hkying 7 matsat ram hta gaw, nsin singrau sai rai timung, dai shanhte nga ndai mare, dai mare kaw gaw, masha yawng nga ai, dai ten hta gaw, lusha seng ni ma nga ai. Rai gaw, lai lai wa wa, sa sa wa, wan ni ma tu re majaw, naw nga majaw, shi hpe gaw, sengge kaw gawt shangun ai, rai na, sengge kaw gawt shangun na, shi hpe sengge gawt shangun ai rai na, mare lahkawng gaw shi kaw dung rai na she, dai kang kaw na wa gaw shi hpe ndai, shi na nshang kaw ndai bawm na, ndai sanat na hpe ning hku jum na she, shi hpe ndai hku di da ai, shingdu kaw na wa gaw shi hpe ndai gat de, nhki de htau da, rai na woi kawt wa, woi kawt wa shaloi, dai mare kaw na lai wa sai. Rai wa nna she, dai mare kaw sha re, ndai mare htau jahtum ga de, mare htumbang ga de, ndai nta nga ning nga dai gaw, dai nta gaw daw woi nga na nta re, dai nta kaw she, dai shana woi yup ai. Woi yup shaloi ndai nye kanang jan ngu na jan gaw, shi gaw, shi shang wa hte nsin myit ting shi gaw, hprawng na matu shi myit ai. Shi hprawng na matu myit ai, myit nna shi gaw, hkan tam ai shaloi, ndai nhpan chyun gaw hku tsawmra mi kaba waw taw nga mu ai. Dai shaloi shi gaw, shana hkying 10, hkying 11 ram rai wa yang shi gaw, chan lahkawng mung, wora yan mung shi hpe sin ai nga timung, yup nga wa ndai ni. Dai shaloi, shi gaw kalang ta hprawng mat ai, hprawng na, dai nhpan je hku na, waw hku na shi gaw hprawng ting re mat ai. Rai timung, ndai hpyen la lahkawng yan gaw shi hpe bai hkan shachyut ai, langai mi gaw hka lam hku na hkan shachyut na, langai mi gaw kawng lam hku na bai hkan shachyut ai. Ndai zawn re hkan shachyut na, lu dep la, lu rip la, lu rip la ngut ai shaloi mung shi hpe dai gaw roi ra, ra kam ra nna shi hpe roi ai hpe hkrum sha hku re. Rai na, shana tu shi hpe dai hku na sin ai. Dai hku na sin re loi she, hpang jahpawt rai na, ndai jahpan nhtoi hpe na shi hpe bai woi mat sai. Woi mat re shaloi, ndai Htawra, ndai hkrai noi langai mi nga ai, ndai myu dik kaw hkrai noi langai mi nga ai, dai kaw gaw ndai hpyen dap ma nga ai, dai mahkrai hpe sin ai ni nga ai. Rai gaw, ndai dai kaw du wa yang she, ndai sengke gaw hten mat ai. Ndai sengke hten mat ai shaloi she, langai mi gaw sengke wa byen na nga na, sengke la na, wa byen mat ai shaloi she, dai mahkrai yang gaw langai mi sha nga taw sai. Dai shaloi ndai nye kanang jan hpe sin ai ndai hpyen la wa gaw, dai mahkrai kaw nga ai masha ni hte wa she chye hkat wa, shanhte a hpyen dap shada wa rai taw nna she, shi gaw ndai mahkrai kaw sin taw, judi ang taw dai wa hpe she, ngai hpe basaw langai mi jaw u rit, nna hpyi rai nga ai. Dai shaloi, ndai judi ang taw wa gaw, htaw sara ji kaw wa hpyi su, sara ji jaw ai nang la pru nna tsun ai. Dai zawn e tsun taw nga ai ten hta she, sengke langai mi lai wa ai. Dai sengke gaw ang ka sha re ai. Dai nye kanang jan nga ai mare kaw na, dai la kasha wa, sengke hte ngan maw lam kaw na wa wa. Dai loi she, "A, nang hpa baw galaw taw nga law," ngu na san dat ai shaloi, ndai numsha gaw, "Shakring naw, shakring naw," nga na shi gaw, ga sengke mung ya, hpa baw galaw taw ngu na shi san na, sengke mung shakring ya hku na, gaw mat ai shaloi, "Shakring naw, shakring naw," nga na sengke dai galang ta hkum chyawt na, "Lawan jang, lawan gaw tu, lawan gaw tu," ngu na, dagu gaw na wa shu wa mat ai, nta de du mat ai. Nta me du mat nna, wa hpe mung tsun dan sai. Wa ni hpe tsun dan hte kanu gaw du wa ai hta, shi kasha grau kau re hpe n mu ai, kanu gaw n chye shi ai. Hkan tam taw le kawa gaw, hpa gaw, nang gaw ya she wa i, ya she na kasha tam i nga na, kawa gaw kanu hpe byin ai gaw htwi nyawk ya hku rai nga. Shing rai nna she, manaw manang ni hpe tsun dan yang, manang ni gaw si hpung sa su, nga na si hpung sa hpe, ndai jep ai i. Jep ai shaloi gaw, kade daram du hkra tsawng a ta nga yang, numsha dai a, hpa n rau ga, i nawku jawng rai timung, ndai pu jat kaw pyi zai lu, rawng mat ai daram hkra sawng mat ai, ndai zawn e byin ai hku rai nga ai. Rai timung, ndai zawn e byin mat ai majaw, masha ni law law wa gaw, nang daram anya ai numsha wa, nang hpe seng kye kawt shangun nga yang, hpa rai na dai sha seng de n kawt hpang wa law nga na, shi hpe mara shagun ai lam ni nga ai. Ngai gaw tsun ai, hkum tsun u, nanhte gaw byin yang, nanhte ni kaning nga, kaning nga hkam sha na, gara hku byin wa na, nanhte ni, nanhte hkam sha yu mu, lama na ndai ngai nye kanam na shara gaw, nang ni rai yang gaw, nang dai zawn e lu galaw na i, ngu na ngai hku na tsun ai. Htawra ndai, Dowe nga na nta gaw yup ai hte hta mung, ndai gaw Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, hpa byin na ta nga yang, ndai nye kanam jan shi gaw hprawng mat ai, hprawng ai shaloi she ndai lahkawng yen hkan shachyut ai, ngai mi hka lam hku na shachyut ai, ngai mi kawng lam hku na shachyut ai, ning re hkan shachyut ai shaloi, sha yen gaw hpa byin na ta nga yang, ndai nye kanam jan hpe ning re na bawm hte shagyeng taw bawm dai, gara shara kaw hkrat shamat kau ai, tam n mu mat ai, Karai Kasang chyeju hpe grai shakawn ai. Hpang shani, shi ndai seng kye hten ai gaw, ndai seng kye byin na wa gaw, n hkyi sha nang na, shi gaw seng kye wa byin na mat ai, dai bawm n nga mat ai. Dai shana gaw shi hpe ndai, dai lahkawng hpyen la lahkawng yen gaw, langai mi sin, langai mi bawm hkan tam, hkan tam na tam n mu, langai mi bai sin, langai mi bai hkan tam, shana tup bawm dai hpe hkan tam ai n ga, rai timung, nhtoi hte htoi wa timung, bawm dai hpe tam n mu mat ai, nga na, nye kanam jan gaw tsun dan ai hku rai nga, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai ngu. Dai majaw gaw, manang ni gade wa mi shi hpe grai anya ai law, shi kanu hpe mung pawt ai e, nang zawn re kanu gaw kasha hpe mi dagu wa shangun ai law, nga na, dagu na pawt ai. Hpa hkum tsun mu, mahkra gaw Karai Kasang lajang ai lam sha rai na re, ngu na ngai dagu tsun ai e. Hkam sha yu ga, dai ni anhte a ginra hta gaw, majan pung pung nga na gap hkat ai shara re ai, bawm ngu gaw kate lang she kahpaw shara re ai, baw di ai, lagaw di ai, ta di ai e, sai she myang myang rai ni anhte man hku na, hpai wa ni gaw anhte ni gaw law law lang anhte mu ai. Ndai nye kanam jan mung dai hku mu re majaw gaw, shi a kan kaw pyi ndai bawm hpe ning gu di de yang gaw, shi dai de kaw shang wa tinang, ndai hpyen la lahkawng gaw te mahtu ni mahtu sha re ai. Lama na shan gaw te mahtu ni mahtu ni majaw bawm dai hpe shi dai de kat wa ai bawm dai hpe gang kau de sai kaw na gaw, nye kanam jan mung si na, shan hkawng mung si na, dai ni mahkra hpe mu dat ai re, mu ga sai re majaw gaw, n gwi ai, gade a myit hta mung n gwi na re, dai hta sha n-ga Karai Kasang lajang ai lam gaw kaja nga ai. Shi hpe ndai sin ai ten hta, ndai Dowe ngu nta gaw sin ai ten hta, ndai hkang la wa, hkang la wa bawm sa tam nga ten hta, ndai myen la wa gaw tsun ai hta, nang ngai kaw wa na i? Ngu tsun ai. Wa na, ngu tsun ai hta. Dai hku rai ngut, ndai hkang la hpe sat kau ga, ngu na bai shi bai saw ai hta. Dai shaloi, ndai nye kanam jan na hte sin gaw, Karai Kasang shi ahtawk ya ga ni, Karai Kasang jahprang ya lam ni rai na re, ngu na ngai dai hku na hpung jaw ai. Dai shaloi nye kanam jan gaw, ngai hpe hkum sat u, shi hpe mung hkum sat, an hpung yin hpe hkum sat, ngai ma nang kaw wa na, nanhte ma ngai hpe galang mi roi kau sai re majaw gaw, na na madu jan she ngai tai sa na, shi kaw ngai n wa na, nang kaw sha ngai wa sa na, shi hpe ma hkum sat, ngai hpe ma hkum sat, ngu na, shi dai hku tsun ai. Ama sha re, shi hku ning ngu gaw, ma sha naw re, kachyi sha tek tek re, shi hkumhkrang gaw, ya htaw anhte sha ma jahku ram re, hkumhkrang sha re, tek tek sha naw re, ram re sha naw re ai. Dai zawn e, ga chye tsun na matu, shi hpe Karai Kasang ndai kaw na hpaw hpang ya ai, bawnu nyam tsam ngu gaw, mau hpa wa re ai, ngu hpe, tsawra ai hkum wa ni hpe tsun ai nga ai. Dai ni ndai mabyin hte seng nna, ngai gaw jinghku re majaw grai hkam sha, ngai gaw hkungdum yang kaw na wa ten hta, dai hkap tsun dan ma ai. Hkap tsun dan ma ai, grai myit hta pyaw mat ai, grai hkra mi mat ai, shat jaw sha ten hta she ngai hpe dai tsun dan ten hta, ngai yawng chyat mat ai, ngai n lu shaga mat ai. Nang gaw, dai ni kahpu wa shi kawa hpe ma ngai n gwi shaga mat ai, shi kanu hpe ma ngai n gwi shaga mat ai, gara hpe ma hpyi ting na matu ga si ma ngai n tam lu mat ai, gara hku n chye tam mat ai. N gwi shaga na ngai dai hku na ngai wa mat ai. Gwi mung n gwi shaga, yu mung n gwi yu mat ai shi hpe, gara hku hpyi ting na ga si hpe ngai n chye tam mat ai. Tinang hta byin taw nga re majaw, kade daram hkam sha ai ngu hpe, ngai dai hpe ngai myit hta n dang tsun, n chye tsun hkan nna byin ai hku nga. Ya tsawra ai kanu wa ni gaw, ndai hpe tsun dan de yang, tinang gaw byin ai re majaw gaw, ndai hpe grai nna, ngai tsun tsun gaw hkam sha nna n re ai. Rai timung, dai ni ndai majan nhpa na majaw, dai ni anhte amyu sha ni hkrat sum taw majaw gaw, ndai dai hpyen ni hpe anhte ni gasat gabai kau ga law, Karai Kasang e na ntawng ntu hte gala na hpyawt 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 ni na sat kau ga law ngu na anhte ni akyu hpyi na kun? Dai ni ndai Ehpesu laika gaw tsun da nga ai. Dai re ai majaw, nanhte kaning rai hkawm nga myit dai gaw, atsing ayam myit yu nga mu. Hpaji n rawng ai ni zawn n rai, hpaji rawng ai ni zawn, hkawm nga mu, ya na aten ladaw ni gaw n shawk nga ai majaw, dai aten ahkying hpe lata mi la mu. Ndai aten ahkying ni anhte a matu n shawk ga aten ahkying ni re. Ndai aten ahkying ni hpe anhte lata mi ra ra. Dai aten ahkying gaw gara aten ta? Karai Kasang anhte hpe jaw wa ya nga aten ahkying rai nga ai, tsawra ai hkungga ni. Shing rai yang gaw, dai ni ndai anhte hpe myu sum hpa hku na gasat aleng taw nga, gasat agrawp kau taw nga ai, ndai Myen asuya ni hpe anhte hpe hku di na ta? Gasat na kun? Sat kau ga shanglawt ni e, gai nanhte yaw mu, nanhte ndai hku di mu ngu na anhte hku di na, Karai Kasang e, sat kau ya lu law, ndai Myen ni hpe mahkra sai hkra di kau ya lu law, ngu na, anhte Karai Kasang gaw anhte hpyi na kun? Tsawra ai hkungga ni, dai hte seng na chyum mungga hta langai mi, anhte ni jawm n-gun la yu ga, Yona hte seng ai, ndai hpe chyi mi tsun dan mayu ai. Yona hpe Karai Kasang gaw Niniwe de sa su, ngu na sa shangun ai. Niniwe na ni gaw grai n shawm ma sai. Yona ni hte ndai Niniwe kaw na masha ni gaw n htup hkat ma ai, galoi mung gasat hkat ai ni rai ma ai. Dai shaloi, Karai Kasang a ndai myihtoi rai nga ai Yona hpe Karai Kasang gaw, "Sa su, nang Niniwe de sa su, sa nna ndai ni hpe myit malai lu na matu wa tsun su. Nhtoi 40 ya na lapran hta myit malai n lu re yang gaw, nanhte hpe Karai Kasang gaw mahkra shama kau nna, jahten kau na re," ngu nna wa tsun su, nga shaloi, Yona gaw shi n kam sa ai. Shi hpang jaw n kam sa ta? Shi gaw ndai Niniwe masha ni hpe Karai Kasang nhtoi 40 ya na lapran hta mahkra jahten kau na nga yang, shi grai ra sharawng ai ga si re. Hpa majaw shi hte yan bat rai nga, shi a yan du rai nga. Dai majaw gaw shi ndai jahten kau na hpe shi ra ai. Shi myit malai ngu na wa tsun ai ten hta, dai kaw na ni myit malai mat yang, Karai Kasang gaw n jahten na re ai. Dai hpe chye majaw shi gaw n kam sa ai, shi hprawng ai. Shi hprawng ai rai timung, shi n lu lawt ai. Dai shaloi Karai Kasang gaw shi hprawng ai sanghpawli hpe nbung shabun dat ai. Dai nbung shabun dat ai shaloi sanghpawli lup wa na zawn re gaw shi hpe hpai da da na, shi mara lu re chye na, Yona hpe hka de kabai bang kau dat ai. Hka de kabai bang kau dat shaloi Yona a matu gaw asin hte sha nga a matu kaw lu, 3 ya, 3 na du 15 kraw kata rawng masai. Dai shaloi Yona gaw shi, ndai gaw shi myit malai lu ai. Ndai Chyum laika gaw hpyi lu ai, shi gaw da, ndai nga kaba kata kan gaw, Karai Kasang hpe hkungga nawng ai, nga na tsun ai. Ndai hkungga nawng ai, shi a myit masin mahkra hpe shi hkungga nawng ai. Shi hpa majaw ndai Niniwe masha ni hpe shi ndai myit malai wa nna Niniwe de n kam sa a ta? Karai Kasang e, shi myit masin mahkra hpe shi shut ai, shi hkungga nawng ai. Karai Kasang nang sa shangun ai de ngai sa na, nga na, Karai Kasang hpe shi kyu hpyi ai. Kyu hpyi ai hte maren shi ma shi myit masin ma shi hkungga nawng ai. Dai shaloi Karai Kasang gaw ndai nga kaba hpe taw hkarang kawng de sa nhpat da shangun ai. Nsat da shangun ai, sa su, nang ndai Niniwe de sa su, nga na bai matut na sa shangun ai. Yona gaw shi sa nna shi hte gaw wa tsun ai. Nanhte ni nhtoi 40 ya na aten hta nanhte myit malai n lu rai yang gaw, nanhte hpe Karai Kasang jahten shangun kau na ra ai, nga na wa tsun dat ai shaloi, ndai Niniwe kaw na masha ni yawng hkra gaw anhte ni myit malai lu ra sai. Hkawhkam wa ni kaw na hkawt, mung masha ni mahkra hpe mung masha hkam na kyu hpyi ga, anhte ni Karai Kasang hpe anhte ni a myit masin mahkra hte, shi hpe tawngban ga, anhte ni myit malai lu ga, nga na shanhte ni ga gaw she hku lu hkra shanhte ni gaw ndai zawn na myit malai lu mat ai shaloi, Yona gaw shi myit hta grai pawt ai, Karai Kasang hpe pawt ai. Shi na shi gaw, ndai Niniwe a ndai sumpraw ga de shi gaw dai de sa nga mat ai. Gara aten hta wa mi, Karai Kasang gaw ndai Niniwe hpe gara hku na jahten na hkum, kaning rai na wa she, shanhte hpe shaza kau na hkum ngu na shi gaw, tsengpye napye de shi gaw yu taw na matu shi gaw ginsum gap rai na, shi gaw wa nga ai. Dai hpe mu na Karai Kasang gaw, ndai hpe Yona hpe shi sharin na sai nga hpe shi, Karai Kasang kalang ta Yona hpe shi shadum ai, sharin ai, kalang ta galaw ai. Shi ginsum gap da ai gaw, ndai tau dwi ru hpe Karai Kasang gaw lana mi na jang hta shatu dat ai. Yona gaw grai hkrak sai, ndai gaw shani rai timung, ndai lunglu ni lung ai majaw gaw, ngai gaw ndai ne sheng ni kaw na ngai gaw lawt lu sai, nbung ni kaw na mung ngai gaw lawt sai e, ndai hku na shi rai pyaw. Ting rai pyaw taw nga ai ten hta, Karai Kasang gaw ndai tau dwi ru hpe latung langai mi sa shangun nna, tau dwi ru hpe sha nna, shakip kau shangun ai shaloi, ndai Yona gaw grai pawt mat ai. Hpa hpe pawt ai ta? Ndai tung hpe shi pawt taw nga, ndai shi nga taw nga ai ndai tau di ru ndai kyip mat ai, dai nga yang gaw shi ndai tau di ru ni hkup da majaw shi grai pyaw, shi gaw ndai Ninewe masha ni hpe Karai Kasang jahten shangun na na hpe, jahten kau na hpe shi gaw gara hku jahten na hku ngu na shi sengbi nabyi hte shi du lu taw shangun ai. Ning rai na shi grai pyaw taw hpe, Karai Kasang gaw ndai latu ndai ya na ndai tau di ru hpe jahten kau dat shaloi shi grai pawt mayu ai. Dai shaloi Karai Kasang gaw tsun ai, nang hpa baw hpe pawt mayu a ta? Ndai latung hpe pawt mayu i, ndai tau di ru hpe nang pawt mayu ai i? Ndai lana mi hte sha tu wa ai ndai nungru si mat ai hpe nang daram du hkra nang pawt mayu ai rai yang gaw, nye a ta de hpan tawn da ai, nye a gyin shalat tawn da ai, ndai masha ni si mat ma na, jahten shangun kau na hpe gaw, ngai grau na shi lahpawt law, mi nau namyaw e nga dang paw pi rawng ma namyaw tai de. Nye a wenyi asak gut bang nna, galaw tawn da, hpan tawn da ai ndai masha ni hpe ngai gaw, sasa kau na hte mat na, ngai gaw grau shi lahpawt law, nga na, Karai Kasang hte shi hpe n ma jaw. Ndai hpe yu ai shaloi, Yona gaw shi Karai Kasang a masha she re, Karai Kasang a masha rai timung, htaw Karai Kasang a masha shi hpan tawn da masha ni hpe, shi gaw shi a myit karaw lawang hta n chyu n dawng ai myit, hten za mat na myit, Karai Kasang jahten kau yang mai rai nga let hpa majaw, jahkrum da ai, ngai sa yang gaw ndai ni myit malai lu mat na rai nga, shi na myit karaw lawang kaw na, n hkru n shawp ai myit masin ni nga ai, ngu hpe ni hpe mu lu hku re. Ndai, langai Petru laika daw ba 2. Daw kaji 1 kaw na 3 hpe hpyi na re. Dai re ai majaw, dai Madu gaw n gaw n nyeng rai nga ai hpe, nanhte tim yu manu yang gaw, n hkru n hkra, hkalem hkalam, sawt masawt, manawm masham hte n su n nawn ai, baw law ai ga nlang hte hpe kau da nhtawm, ma chyangai zawn dai hkye hkrang la ai chyeju hta kaba wa lu myit ga, kunghpan ai hte jet ai chyu hpe myit marin nga mu. Madu gaw n gaw n nyeng rai nga ai hpe nanhte tim yu manu yang gaw, ဘုရားသခင်၏ ကျေးဇူးတော်ကို စောင့်မျှော်ကြည့်ပြီး၊ ကျွန်လိုက် မြန်ကျွန်လိုက်ပါဆို။ ဘုရားသခင်၏ ကျေးဇူးတော်၊ Karai Kasang a n gaw n nyeng ai hpe nanhte chyam yu ngu yang, Karai Kasang anhte hpe gade ram tsawra nga ai, Karai Kasang anhte hpe gade ram makaw maga taw nga ai ngu hpe anhte ni chye nga taw sai. Chye taw nga sai. Dai ni anhte sara kaba anhte hpe grai shani a Madu Yesu Hkristu hpe anhte gaw naw, ndai Christ Center anhte nga ra ai. Ndai Christ Center nga yang gaw anhte gaw ngu sai, hpa n rai sai. Karai Kasang a n gaw n nyeng ai lam, Karai Kasang a chyeju ni hpe anhte ni chyam yu ngu sai. Dai ni anhte majan hpang gaw, Karai Kasang a chyeju a majaw anhte ni tawt lai wa lu ai ni, awng madang lu ai lam ni anhte law law mu lu ai. Karai Kasang a chyeju a majaw anhte ni lai sa wa lu ai lam ni anhte gaw law law anhte gaw sakse nga ai. Dai ni anhte ni ndai hpyen yen kaw nga ai ni mung, Karai Kasang a chyeju hpe grau na mu mada wa lu ai i. Dai ni hpyen yen ai a majaw, kaning re ai akyu hpe anhte hkam sha wa lu ai. Hpyen yen ai a majaw, hpyen yen gaw anhte Karai Kasang hte grau na ni hte wa lu ai, Karai Kasang hte grau na matut mahkai lu ai, anhte ni tinang a bungga, tinang ginra hta nga ai ten hta, laban shani sha anhte nawku daw jau ai, bat ka-ang re anhte nawku daw jau ai, shana hta nawku daw jau, dai hta lai nna, special prayer laksan nawku daw jau ai lam ni, dinghku nta masha ni, ndai wunli la kyu hpyi ai, ning re kaw na hta lai nna anhte ni gaw, kaga anhte kyu hpyi lam ni anhte n lu law. Rai timung, dai ni anhte ni ndai hpyen yen wa a marang e, Karai Kasang ni anhte ni hkrum wa lu, htinglu htingnai lu ai. Shana shagu Karai Kasang hpe anhte ni nawku daw jau lu ai. Shawa hpawng mas masha law law hte, shana shagu anhte nawku daw jau ai. Jahpawt taw anhte ni nawku daw jau lu ai. Anhte ya, 2024 kyu hpyi gawk ni hpe galaw da nna, 2024 kyu hpyi hpe shani shagu galaw lu ai, Karai Kasang hte matut mahkai lu ai, Karai Kasang hte hkrum lu ai, Karai Kasang hte ga shaga lu ai, ahkang ni anhte lu ai re. Ndai zawn re aten ahkying ni wa anhte ni kaw ra nga ai, dai majaw gaw, kasa Pawlu tsun ai, dai zawn re aten ahkying ni nanhte ni lata mari la mu, da, dai hku na, tsun da nga ai. Ndai Karai Kasang a n gaw n nyeng ai myit hpe anhte ni chyam yu ngut ai hpang, anhte gaw kaning re ai lam hpe anhte ni kabai kau ra na ta nga hpe, ndai Petru laika hta tsun da ai re. N hkru n hkra ai, hkalem hkalau ai, sawt masawt, manawm masham hte n su n nawn ai, baw law ai ga nlang hte hpe kau da nhtawm ma chyangai zawn, dai hkye hkrang la ai chyeju hta kaba wa lu myit ga. Hkye hkrang la ai hta kaba lu myit ga. dai sawt masawt de n hkru n kaja ai, ndai ni mahkra hpe kau da mu. Anhte ni gaw, ya ndai jat chyum mungga gaw tsun da nga ndai, n hkru n hkra ai bawlaw ndai ni gaw, anhte ni galoi mung anhte galaw taw ni re. Teng ai ndai hpe yubak mara langai mi hku na anhte ni n mu mada ai. Manang a lam e anhte ni tsun kau dat ai, shatan kau dat ai, n hkru ai hku na, kachyi mi sha ting manang wa, sara wa la yan tsun taw nga i, galoi mung negative hku na sha shawng mu dat ai i, negative mu dat ai hte nan, negative hku na shawng mu, positive hku na anhte n chye mu ai ni, anhte re i. Ndai zawn e negative hku na mu kau dat ai lam e mahkra hpe anhte gaw, mara hku na anhte ni n dum ai, n hkam la ai, tsun kau dat ai re. Rai timung, anhte gaw, ngai Karai Kasang a magam hpung hpai taw nga ai, Karai Kasang a hpung ni hpe ngai galaw taw nga ai, ngai ning rai na galaw taw nga ai, Karai Kasang ra ai hku na ngai galaw taw nga ai, nga na, anhte gaw tinang hkum tinang, Karai a magam hpung ni hta hkum hpai taw nga ai hpe anhte gaw, Karai Kasang a hpung ni hpe galaw taw hpe anhte gumrawng taw nga ai. Rai timung, kaja wa nga yang, anhte a myit gaw lawang hta n hkru n hkra ai, hkalem hkalau ai, sawt masawt ai, manawn masham ai, n su n nawn ai, bawlaw ai, ndai zawn re lam ni gaw anhte gaw nga taw ai, n dum shami e anhte galaw taw nga hpe anhte gaw n dum taw nga, dai hpe mara langai mi hku n mu na anhte gaw dai hpe shut hpyit taw nga ni, anhte rai nga ai. Dai majaw gaw, ndai Petru laika hta tsun da nga ai, ndai zawn re lam mahkra hpe kau da u da, kau da nhtawm, ma chyangai zawn dai hkye hkrang la ai chyeju hta kaba wa lu u. Ndai lam mahkra hpe anhte kau da na, ndai hkye hkrang la ai ngu ndai anhte gaw, dai gaw anhte kaba rawt wa ra nga ai. Dai jet ai kunghpan ai hte dai jet ai chyu hpe myit marin nga mu. Kaba lu myit ga, kunghpan ai hte jet ai chyu hpe myit marin nga mu. Dai Madu hpang hte nanhte sit sa wa nna, shi gaw ahkrung nga ai nlung rai nga ai. Masha ni dai hpe sai kau timung, Karai Kasang a man e lata la ai hte hpu la ai nlung rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte ndai zawn re myit masin ni wa, anhte gaw rawng taw nga ai hpe anhte wa n dum taw ai hku rai nga. Dai majaw gaw, manang hpe mu de yang, positive hte mu na malai, negative hte hkrai mu taw nga ai. Loi mi zet zet re mung, a, kai zet e shi gaw na, myi zai n htuk ai zawn, ndai zawn e lam ni, na manang na lam ni, myit hkraw n gup hku na n tsun shapraw timung, ndai myit hkraw gaw anhte ni myit taw ai lam ni anhte gaw nga ai hku re. Ning re lam ni hpe la kau re yang gaw, Karai Kasang a ndai hkrung ai nlung, Karai Kasang gaw hkrung ai nlung rai nga ai, masha ni sai kau rai timung da, Karai Kasang a man e lata la ai hte hpu la ai nlung anhte ni byin tai na re hpe ndai Petru laika gaw tsun da na hpe mu lu hku re. Matut na ndai lahkawng hkawhkam labau laika daw kaba 14, daw kaji 1 kaw na 4 hta, ya Asa gaw shi a Karai Kasang Yehowa a man e mai kaja ai amu hte dingman ai amu hpe galaw nu ai. Shi gaw tsam amyu ni a hkungri ni hte tsaw ai kawng ni a hkungri ni hpe yen kau wu ai rai nna, sumla shadaw ni hpe agrawp kau ai hte, Asherim sumla ni hpe kran kau nhtawm, Yuda masha ni gaw kaji kawa ni a Karai Kasang Yehowa hpe hkan tam nna, jep ai tara hte htet da ai ga ni hpe hkan shatup lu na lam hkang da mu ai. Yuda mung na mare shagu hta na mung, tsaw ai kawng shara ni hte ajan sumla ni hpe shi yen kau wu ai rai nna, mungdan gaw shi a man e ngwipyaw nga ai. Ndai gaw hkawhkam Asa na lam re. Hkawhkam Asa gaw, ndai Abia na kasha re. Ndai hkawhkam Asa na ndai Juda hkawhkam ni gaw myit set de set de rai nga i. Ndai shi na aten hkying hta shi hpa baw galaw a ta nga yang, ndai Shawlumon hkawhkam na aten hta anum grai la ai. Ndai anum la ndai mung, ndai shanhte a shingji ye na matu i, mungdan simsa na matu, wora mung kaw na num la, le kaw na mung num la, wa jaw ai num la e, ndai hku re nga. Dai shaloi she, dai kaga mung kaw na num la yang, dai kaw na ni gaw tinang a hpara hpe la wa na, tinang wa nawku ai. Ning re nawku ai ndai hpara ni wa she, ban hte ban, hkawhkam hte hkawhkam hte hku na n hkrat wa shaloi, ya ndai hkawhkam ndai Asa shi hkaw dung ai aten ahkying hta, ndai nat hpara ni hpe nawku ai, ndai naw ai ndai htung wa shi kaw du wa. Dai shaloi ndai hkawhkam Asa gaw shi a aten ahkying hta shi gaw, Ndai shi kaji kawa ni kaw na la hkrat wa ai, lawm hkrat wa ai, ndai makam ni hpe shi gaw n ra ai. N ra ai majaw gaw, shi gaw ndai Karai Kasang Yehowa a man e mai kaja ai amu hte dingman ai amu hpe galaw nu ai. Shi gaw mai kaja ai amu hte shi gaw dingman ai amu hpe shi galaw nu ai, nga hte maren dai gaw tsun na nga. Rai na, shi gaw hpa baw galaw a ta? Mai kaja amu hpa baw galaw a ta? Shi gaw ndai tsaw ai kawng kaw na ndai nat hkungri ni hpe grai tsaw ai hkan e she hkungri ni galaw na she dai gaw, nat hkungri ni galaw na nawng ai, nawng jau ai, ga nawng ai dai zawn e galaw ai. Ndai Asherim hpun ni a nhku gaw, sumla ni galaw nna she naw ai, ning re ni hpe shi gaw yawng shaza yeng seng kau ai. Yeng seng kau nna shi gaw yawng agrawp bai gaw yeng seng kau ai. Shing rai na, shi gaw shi a mungdan na masha ni hpe shi hpa baw tsun a ta nga yang, kaji kawa ni a Yehowa hpe, Yuda masha ni gaw kaji kawa ni a Karai Kasang Yehowa hpe hkan tam nna, jep ai tara hte htet da ai ga ni hpe hkan shatup lu na lam hkang da nu ai. Kaji kawa ni a Karai Kasang, Abraham, Isak, Yaku ni a Karai Kasang hpe she hkan tam na matu shi gaw dai hku na amying jahkrat ai. Ndai Solomon hkawhkam kaw na du, dai gram hkrat kaw na yu hkrat wa ai, ndai hkungri ni hpe, nat hpra ni hpe shi yawng jahten kau na, ndai zawn re ni hpe nanhte ni n lu nawk lu na re, nga na, yawng agrawp kabai kau ai. Agrawp kabai kau nna, kaji kawa ni a Karai Kasang hpe sha nanhte hkan tam mu, dai jep ai tara hpe sha nanhte ni hkan nang mu, hkan shatup lu na re, nga na shi gaw amying hte dai hku na galaw hkrat wa ai hpe mu lu hku re. Ndai shi tsun ai gaw, ndai nat hpra ni tsaw ai hkungri ni hpe agrawp kabai kau ai, kaja wa mung shi gaw ndai hkungri ni hpe kaja agrawp kau hte maren, nanhte a myit masin kata kaw nga nga ai, tsaw ai kawng ngu ai ndai ni kaw na nanhte naw taw nga ai ndai ni hpe mung nanhte ni jahten kau mu, la kabai kau mu, yeng seng kau mu, ngu nna shi tsun yu ai lam mung de gaw lawm nga ai re. Dai majaw gaw ndai, anhte a ndai Asa hkawhkam wa shi ndai tsaw ai kawng hkan ni na ndai Asherim hpun ni kaw na ndai ni hpe shaza kau hte maren, tinang a myit masin kaw rawng taw nga ai, nanhte naw taw nga ai, ndai tsaw ai kawng ni hpe ma nanhte shaza kau mu, ndai hkungdaw n-ga ni hkungri ni hpe nanhte ni jahten kau mu. Ndai ni gaw hpa rai ta, tinang a myit hpe ngai ngu ai myit masin hpe byin shangun ai lam rai nga ai, ngu hpe ndai gaw mu lu re. Ndai tsun yu gaw, ndai ngai ngu ai anhte myit hkaw kata na, ngai ngu ndai hpe jahten sharun kau nna, Abraham, Isak, Yaku ni a Karai Kasang hpe ndai gaw bang la nna, hkan tam na matu, dai jep ai tara hpe hkan nang hkan sa na matu, ndai gaw tsun da lam hpe mu lu hku re. Ndai ngai ngu ai a majaw byin wa lam ni gaw hpa baw ni ta? Dai ni anhte ni ndai ngai ngu ai myit rawng wa lam gaw, arawng aya tam ai a majaw ngai ngu myit rawng wa ai, ja gumhpraw a majaw, hpaji tam ai a majaw, mahkrum madup law jat wa a majaw, ndai ngai ngu myit hpe grau nna law jat wa shangun ai. Dai ni ndai arawng aya lu wa a majaw, ngai arawng aya lu ai rai yang, ngai ngu ai majaw, ngai galaw yang she byin ai, ngai galaw na, ngai tsun ai hku galaw mu ngu ai, ndai ngai ngu kawng de hpe n daw kau rai yang gaw, anhte ni gaw, anhte Karai Kasang hte myi wa lu na n rai nga ai. Dai hta sha n-ga, ja gumhpraw tam ai a majaw, ngai ja gumhpraw tam ra nga ai law nga nna, anhte gaw Karai Kasang hte aten la ai lam, Karai Kasang hte ga shaga lam, anhte gaw n law la wa shaloi, ngai ngu ai ndai wa gaw ja gumhpraw gaw ndai ngai ngu hpe byin shangun wa nga ai. Dai hta sha n-ga, ndai hpaji byin ya hpe sha hkan shatup tam taw ai, Karai Kasang hpe tam na malai, Karai Kasang hpe tam ai aten gaw n law la ai sha, hpaji hpe hkan shatup ai majaw, ndai hpe, hpaji hpe mung nawku wa tai nga ai. Dai hta sha n-ga, mahkrum madup law law rai wa sai, dai ni ngai law law tsun tsun ai ya, hpyen majan na majaw ngai mung ram ram hkrum sha sai hku rai nga, hkrum sha wa yang, manang ni tsun yang, ngai chye nga ai law, hkum tsun, ngai chye nga, ngai grai hkrum sha sai hku na, mahkrum madup a majaw ngai mung ngai ngu myit, hkum tsun ngai chye nga ai, ndai zawn e byin wa ai. Ning re ni a majaw, ndai tsaw ai kawng ni, anhte myit hkaw lu wa tsaw wa shaloi, ndai ngai ngu ni law jat wa yang, Karai Kasang nang hte anhte n du wa lu ai. Dai majaw gaw, ndai tsaw ai kawng, anhte kaw na myit masin kaw tsaw taw nga ai kawng ndai ni hpe, anhte nawku taw nga ai ndai ngai ngu ndai ni hpe, anhte ni gaw yeng seng kau nna, anhte ni gaw, anhte a kaji kawa ni a Karai Kasang, Abraham, Isak, Yaku ni a Karai Kasang, ya anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a nga yang, ya ndai sara kaba, loi mu tsun nga, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a kaji kawa ngu gaw, Damau Naw law, Labya De law, dai ni a makam masham, dai ni anhte ni ndai gaw la bang da ni, La nna she anhte ni gaw Karai Kasang a anhte tsit shang ra nga ai. Ndai la kau yang she dai ni anhte shang wa lu na re. Dai shaloi, ndai hkawhkam Asa wa gaw, shi gaw kaji kawa ni a Yehowa Karai Kasang hpe she nanhte tam mu, hkan tam nga mu nga na tsun ai. Ndai hku na mung shi nan mung dai galaw a marang e, ndai daw kaji 1 hta tsun na, mai kaja ai hte dingman ai amu hpe galaw nu ai, nga ai majaw, shi a aten ahkying hta, hkawhkam Asa shi, shi a mungdan hpe shi up hkang ai aten ahkying hta, daw kaji 4 hta, Yuda mung na mare shagu hta na mung, tsaw ai kawng shara ni hte ajan sumla ni hpe shi yen kau ya wu ai rai nna, mungdan gaw shi a man e ngwipyaw nga ai. Hkawhkam Asa a aten hta, Karai Kasang hpe sha tam ai, mai kaja amu bungli hpe sha shi galaw ai, dingman ai hpe sha shi galaw ai, Karai Kasang ra sharawng hpe galaw ai, kaji kawa ni a Karai Kasang hpe hkan tam na matu shi shatu shagat ai aten re ai majaw gaw, shi a aten ahkying hta shi a mungdan gaw grai simsa ai, nga pyaw ai, nga hpe ndai gaw mu lu hku re. Shi gade ram du hkra ndai nat hpara ni hpe n ra ta nga yang, shi a kawoi dwi rai nga ai, ndai kaw gaw kanu nga rai timung, shi kawoi dwi rai nga ai, hkawhkam Asa a kanu, Mahka mung, matsat shabat re ai, Ashera sumla galaw da nu ai majaw, shi hpe hkawhkam jan aya nna, gum yu yu kau nna, shi a sumla hpe kahtam kau nna, ayun ayaw agrawp kau nhtawm, hte Kedron hka shi hkaraw e nat kau ya wu ai. Shi a kawoi dwi kachyi nga galaw ai hpe pyi shi n ra sharawng ai, daram du hkra shi gaw Karai Kasang a man e shi dingman ai, Karai Kasang a man e shi gaw mai kaja bungli hpe shi galaw ai. Dai majaw gaw shi hkawhkam galaw ai hte, gara mungdan kaw na mung shi hpe sa gasat ai lam n nga ai, shi a hte grai ngwipyaw ai lam hpe lu la ai, nga hpe ndai gaw mu lu hku re. Majaw tsawra ai kanu kawa ni e, dai ni anhte majan nhpan na majaw, dai ni ndai nye kanam hpe ndai hku galaw gaw majaw, nye a sai hta ning re gaw byin ai, masha ni gaw sha byin ai shaloi, aw, rai nga a hka, ngu na, dai hku sha shalai gaw rai timung, n pyaw let sha shalai gaw timung, dai ni nye a sai gaw ndai hku hpung wa shaloi, ngai ndai tai hpyen ni hpe, ngai gara hku di, Karai Kasang e, yawng a asak kabai kau ya rit law, ngu na ngai tsun na kun? Dai hku re yang gaw, ya myit sha, Petru laika gaw tsun la nga ai, n hkru n kaja lam mahkra gaw ndai kaw rawng taw shaloi, ngai gaw dai jet dai chyu hpe ngai lu la ai na, n rai na re, hpe ngai dai hku na hkam la hku re. Nang gaw, dai ni anhte hpa hku di na ta? Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni ndai zawn e na, zingri zingrat hkrum taw nga ai, lam myu sumhku hka hku na anhte hkrum sha taw nga ai shaloi, dai ni anhte ni hpa hku di na ta? Karai Kasang hpe sha anhte tam na kun? Shing n rai yang, ndai hpe yu na Karai Kasang, ndai hpe yu let Karai Kasang magam bungli hpe anhte galaw hkum hpai na kun? Anhte myit yu ra nga ai. Tsawra ai kanu kawa ni, dai ni na mungga ga gaw, ya ndai 2 Hkawhkam Labau laika hta tsun da ai gaw, Karai Kasang hpe tam na lam tsun da nga ai. Karai Kasang hpe tam ai ni gaw, tinang a akyang anlen hpe garam ai sha n-ga, tinang e n dum shami e shut taw nga ai yubak mara, mara re ngu na pyi n shadu ai, ndai ni hpe anhte ni gaw yen seng kau nna, dai hkrung ai mungga hpe anhte chyu nga re yang gaw, hkawhkam Asa wa shi mai kaja ai hte dingman ai hku na galaw ai zawn, shi mungdan hpe ngwipyaw ai chyeju hpe Karai Kasang jaw ya zawn, dai ni anhte mung dai mai kaja ai, dai dinghpring ai hpe anhte galaw ai, kaji kawa ni a Karai Kasang hpe tam ai anhte ni galaw sa re yang gaw, anhte mung simsa ai ngwipyaw na hpe anhte ni lu la na re, ngu nna tsawra ai kanu kawa ni hpe dai ni na mungga, Karai Kasang hpe tam ai lam, Karai Kasang hpe tam ai gaw kaning rai masin de anhte tam ra a ta? Karai Kasang hpe tam ai rai yang gaw kaning rai chyeju ni hpe anhte ni hkam la lu a ta, ngu hpe, dai na dana dan hkying hta, ndai chyum mungga ni hte, ndai chyum mungga ni hte lakap ai rau sha anhte ni na asak hkrung sa na hpe madu na jawm, sak hkrung sa wa ga.